Kufanele, kufanele wena. You are above all gods. UnguThixo owukhona umhlaba ungekabikho. Lilizwi lakho, the time emhlabeni kwakuselibala kusenyanyeni, but wena wawukhona njengoThixo. Leli Bhayibhile kumnyama kunjalo, but wawukhona. Ilizwi lakho uye wathetha ngezwi, wathi makuvela umkhaba, ilibhayibhile kwabakhona. UnguThixo njalo, xa kumnyama uvelisa umkhanya. Bawo, masichithe thina wande in the name of Jesus, amen. Cela ke siqhwabele uThixo. Ikhona ongandinceda, sisishota umthetho wami, angibuyisele nje imali so that ngikwazi ukuthetha ningakwazi. Ngegama likaYesu, andiyisele into yoba mandikwazi, ndicele inyusele nje uba ndikwazi ukuthetha, ayoservice yakukhwaza le. Haleluya. Njengoba esentshilo ke umhlobo wam, haleluya, utata uBadonisi, ndingumzalwane ongumfundisi uFiphaza from Mthatha. UThixo wathanda ukuthi ndibe kulaa ndawo sindiswayo, amthanda kakhulu uYesu. Amen, amen. Amen. Mandithathe ithuba ndibulise to our national pastor, ndibulise kubafundisi abakhoyo, ndibulise kootata bonke abakhoyo, ndibulise koomama, ndibulise koobhuti, koosisi neSunday school ngelihle igama leNkosi. Igama leNkosi malibongwe, amen. Ndibulise nangokukhethekileyo to my daughter, haleluya, Kate, haleluya. Ngeli xesha becula apha bendihleli nobudlwane phaa ngemva, ndehlelwa yinto ibike yahlela umfundisi Mathombela, sihleli phasi sidla breakfast, esithi eyi sowanemidla ingase bebeyana izibane apha uconnect system, kwakulethi ingase akhaya, sibone ukuthi ukhaliswa yintoni. Ukhumbula the time siqala uba cross over, sihambise ngqiba siboleke izipika, abantu bayoyikhumbula loo bhasi eyayisesizamele. Amen. Kubuhlungu, haleluya. So xa ebona kumbejembeje kunje, wavuka yinimba. Igama leNkosi malibongwe. Amen. Nam ke uKate xa ebecula apha ndiye ndaba nenimba. Ndineziganeko ezibini ngaye uKate, haleluya. Esokuqala, Kate eseyang, wayeyang ke ngoku, is my daughter. Wayendithanda kakhulu, bendiseyunitra ngelo xesha ndifunda khona, kunomakazi wakhe ophaya. Xa yondibona avaye kwamakazi, haleluya. One other time ufika umakazi uyangxola, uKate uthe uya uphindela kwamakazi, kanti uKate akayanga, uye kwi-whole night prayer, haleluya. Hayi bhuti, wayenendlela ethile ke yothetha. Hayi bhuti bana weyikela ngoba eish manditshone apha, haleluya. Ndangxoliswa, wathi hayi bhuti uzoba right umakazi bhuti. Okwesibini, size kwi-Passover, ndandithanda ukulandelelela apha eGcuwa. Xa kuhamba imoto athi, "Hayi, khona imoto endizohamba ngayo." Ake ndithi, "No, okay." Ndiva ndifowunelwa ngumakazi wakhe, "Kaloku uthathe umntana wamsecaweni, akabuyanga." Eyi, besendisethuka. Hayi, bekunoba kwenzeke ntoni? Kanti uKate ushiyekile apha eGcuwa, ushiyeke uba efuna ufunda i-keyboard. Heyi, bese ndifowuna, ndifowunela utata, "UKate?" Athi e-technical, ungathi use-technical. Xa ifowuna, xa utata use-technical, kuthiwa nanku uKate xa i-keyboard uhamba ndizobabiza ngamagama, noPhiko noKhura, bayawushumayela e-village, uxwaye i-keyboard. Halleluya! Sithi hayi bo, lo mzalwane. So le nto yakhe yokucula kudala enayo, ngeke angaphakamisi ngenxa yezo zinto ngengoma noma inye. Sishayele izandla, sishayele izandla. Wacofa wona. Igama leNkosi liyiyo inqaba ophephela khona, uyakusindiswa. Uhlezi kuyona, akanakwesaba. Uzanyazanyiswa libongwe ngabantu, lona libongile losi. Ayikho igama elihle njenga, alikho, alikho elihle njengalo, alikho, alikho, alikho elihle njengelakhe. Yes, you. Hallelujah! Hayibo, hallelujah! Shout hallelujah! Ukabasonga izandla, omshayo hallelujah. Hallelujah! Amen. Inyuka ke bazalwane, nangenxa yetafile. Yabona xa ushumayela kwimeko enje, funeka uzilungiselele. Igama lenkosi malibongwe. Imessage endiyiphethe okanye imessage endiyiphethe, it's about ipha kula vision. Ikhona into ethi pha to preach the gospel of Jesus Christ, to preach the gospel of Jesus and maintain standard values. Ngeyiphi le ndifunda kuyo? Ya, irongo le ndifunda kuyo. To preach the gospel of Jesus Christ and maintain standards, values, and principles of Jesus Christ in today's world. Hallelujah. So, power vision ndizogxila kulaa ndawo in today's world. Igama lenkosi malibongwe. Phaa kwimoto kukhona laa ndawo ithi encourage. Hallelujah. I mean kwimission. Kwimoto ndizogxila kulaa ndawo ithi enforcing. Hallelujah. So ndizothetha kakhulu nee-graduates ezibezigraduate namhlanje. Motivation yam ikuni bazalwane. Igama lenkosi malibongwe. Xa uzoshumayela eNew Covenant, ithe xa bendithetha notata uAdonis, ivele yangathi ndizokhaba ipenalty yokugqibela kwi-World Cup. Hallelujah. Abanye bonke bakhalile. Hallelujah. So kushiyeke mna ndibe yi-decider. Uthe utata uMbali xa ebethetha wathi hayi, kubalekwa i-100 meters. Hallelujah. Kuyashunyayelwa apha bazalwane. Without uku-waste ixesha, ndicela sityhile iiBhayibhile zethu, ndizosummarize ke nangenxa yexesha. Benethemba wena andingomntu otsalayo kakhulu. Igama lenkosi malibongwe. Sityhile iiBhayibhile zethu kwincwadi kaMateyu chapter 11 verse 10 to 13. Siphinde omnye sityhilele kwincwadi kaMateyu chapter 14 from verse 1 to 6. Omnye asityhilele kwiLeviticus chapter 20 verse 21 and 22. So ndizosummarize those verses. Cela ke i-graduates zonke. Hallelujah. Sendiyabona tata next time ndiyaqala ukumotivate before banike i-certificate. Andiqondi ukhona umntu ongabona abanye balele. Hallelujah. Mvuse osecaleni wakho nohleli kakubi ahlale kakuhle ngegama likaYesu. Ndicela sifunde ke bazalwane. Funda esilungwini, verse 10. Yes. This is the one about whom it is written, I will send my messenger ahead of you, who will prepare your way before you. Verse 11. Yes. Truly I tell you, among those born of women, there has not risen anyone greater than John the Baptist. Yet whoever is least in the kingdom of heaven is greater than he. Verse 12. From the days of John the Baptist until now, the kingdom of heaven has been subjected to violence, and violent people have been raped. Verse number 13. For all the prophets and the Lord prophesied until John. Yes. Cela omnye asifundele chapter 14, verse 1 to 6. Verse number 1. At that time, Herod, governor, heard the reports about Jesus. And he said to his attendants, "This is John the Baptist. He has been raised from the dead, and that is why the powers of performing miracles are at work in him." For Herod had arrested John and bound him and put him in prison to stone him out of the way on account and for the sake of Herodias, his brother Philip's wife. Verse number 4. For John had said to him, "It is not lawful or right for you to have her." Although he wished to have him put to death, he was afraid of the people, for they regarded John as a prophet. Verse number 6. But when Herod's birthday came, the daughter of Herodias danced in the midst before the company and pleased and fascinated Herod. Amen. Leviticus chapter 20, 21 up to 22. Verse 21. Yes. What Leviticus chapter 20. English version. If a man marries his brother's wife, it is an act of impurity. He has dishonored his brother. They will be childless. Yes. Verse 22. Yes. Keep all my decrees and laws and follow them, so that the land where I am bringing you to live may not vomit you. Bawo izwi lakho Nkosi, izwi lakho linamandla, izwi lakho liyeyisa. Izwi lakho Nkosi likubutshele ezimpilweni zethu. Sizothetha nalo Nkosi, I believe khona Nkosi elizokubamba lithi izwi lakho aliwi lingekho isidingo, alibuyele kuwe Nkosi lingawenzanga umsebenzi. Amen. Le encouragement izoyenza bazalwane. I don't know whether I can say it's a revelation or it's a vision. Kodwa yinto elapha enhliziyweni yami eyabekwa nguThixo ngokucacileyo. I used to share kutata waDonis, and the time ndisherisha kuye kwathi kanti naye yile nto isenhliziyweni yakhe. Then we always pray about it. And soloko sinenhliziyo ukuthi uThixo ingase abazalwane even nabanye abangakatyhilekelwa batyhilekelwe this thing. As a result, even today, xa ndihlala phantsi, he will be the one who will summarize and finish the message. If siqalile, I remember the time kalipasika ndimsherisha ukuthi hey, ngixelele imessage ukuthi xa ibekile endizo-encourage ngayo abazalwane. I feel crying nangenxa yendlela uThixo ayibeke ngayo. Hallelujah. Le message apha sifumana uJohn ethumela abafundi bakhe kuYesu, embuza ukuthi really ingaba unguyena uMesaya okanye ungaba unguyena uYesu nasimlindile. Uthi kubafundi bakhe, uthi mabahambe bomxelela uJohn ukuthi izinto ziyenzeka. uYesu azoba namazwi awakotayo. Iibhayibhile ziwa-oda ngendlela ngendlela. Lena ndiyiphetheyo apha, but ayiyo le bendipreparisha kuyo, but ndiye ndayithanda, ithi the kingdom of God is advancing As the kingdom of God is advancing, ithi abavukeli, that is the violent people, if I can put it that way, they are taking it by force. Ithini le nto? Ithi ubukumkani bukaThixo buya-advansa. Haleluya. As ku-advansa kukhona abavukeli abavukelana nabo. Uqala kwam ufunda le vesi ndandicinga uba ithi njengoba abavukeli bevukela ubukumkani bukaThixo, thina we are standing, haleluya, siku-enforcer, haleluya. Kanti ngabavukeli aba-enforcer because of ubukumkani bukaThixo bu-advansa. Igama lenkosi mabonke. Xa sifunda apha kuJohn, uHerode uneproblem, uthi xa ethetha, kutheni le nto ingathi le nto kaJohn iye ikhula ngokhula, and njengoba iye ikhula ngokhula iye iba powerful ngokuba powerful. IBhayibhile wafinisha ingathi ingase amvalele etilongweni. Igama lenkosi mabonke. Xa kuthethwa nge-violent, haleluya, ndithe xa benditshekisha ukuthi uYesu noba wayethetha ngokuthini. Xa kuthethwa ngabavukeli okanye xa ujonga i-violent, i-violent is there. Singabantwana bakaThixo, we are facing i-violent from the devil. There is a violence singabantwana bakaThixo esifeyisana nayo. Athi uYesu ukusukela koJohn kude kube ngoku. Igama lenkosi, andifuni unyuka, ndifuna uyicacisa la, ndikhona umntu ozonyuka. Xa kukhona ziyi-two ezi zinto, kukhona i-enforcement, kukhona i-violent. When kukhona i-violent, kuqale kunegotiate. Akho ndlela ethile enganciphiswa ngayo, kubizwe i-negotiators. But if ever i-violent iya-escalate, igama lenkosi mabonke, kuye kubizwe i-force, whereby yona i-force ayizofika icenge, izofika i-enforce what is happening. If you remember isitori saseMarikana, so xa ndibona as graduates, bazalwane, ni-graduate, if ever benigraduate degree whatsoever, kukhona i-accountant, kukhona i-engineering. If bekukhona i-engineering esigraduatayo, mhlawumbi sigraduate i-degree okanye i-diploma whatsoever, bekuzothiwa nifika kukhona i-problem. Siyayazi ukuthi eSouth Africa sine-problem ne-load shedding. Bezothiwa ke ngoku ithemba lethu likuni nina zigraduate, so that nikwazi ukumilisela i-situation okukuyo ibe kwi-standard esirayithi. If bekukhona i-accountant ezikhoyo, bekuzothetha ukuthi izimali zeli lizwe ziyadumalala, but xa kungena nina kukhona ithemba. Yiyo loo nto xa kugraduatwa abantu abangaka abasuka ko-phase 1 benga-37, o-phase 2 ilinani, haleluya, eliphezulu. So empilweni yam kugcwala ithemba ukuthi the violence uSathana ayenzayo, there are graduates ezizokuma to enforce the kingdom of God. Igama lenkosi malibonga. Ni-graduate under the kingdom of God. Xa benditshekisha what is all about the kingdom of God, ndafumanisa into yoba i-kingdom of God ine-element yokurulisha. And but xa ndisummariza apha entliziyweni yam, ndafumanisa into yoba i-kingdom of God is a heart of God. So njengoba nigraduate nina, nigraduate under the kingdom of God. So the heart, what le nto ilapha kuThixo entliziyweni izo-advansa more and more. Because in these days sibona ku-advansa the kingdom of the devil. But where are the members of the kingdom of God? Why the kingdom of the devil is advancing? So we thank God today. Sibulela uThixo ngoba kukhona ii-graduates ezinyulwayo eCovenant ezizomela the kingdom of God against the kingdom of the devil. Ngexesha uJohn afikayo, iBhayibhile uthi uYesu uthetha amazwi Yesu elisawabuzayo why uYesu ethetha la mazwi. Uthi kubo bonke abaprofeti abazalwe ngumfazi akekho umprofeti onjengoJohn. And if uyamtshekisha uJohn into wayezoyenza emhlabeni, iBhayibhile wayezopreparisha ukuza kaYesu so that uYesu wathi xa efika afike indlela ipreparishile. There were people abapreparisha ukuza kukaYesu. Thina silibandla elikhoyo namhlanje sipreparishela ntoni? We are preparing the second coming of Jesus Christ. So xa kuzoza uYesu kuba khona iproblem kwigovernment, kuba khona iproblem kwi-kingdom, kuba khona iproblem kwifamily, kuba khona iproblem kwi-community. But where are the kingdom? Where are the members of the kingdom of God? My God. Yini madoda? IBhayibhile masifunde kwabala amaxesha. Bazalwane, we are preparing the second coming of Jesus. And iBhayibhile ngeli xesha enkosi yam uJohn, as I said, ukuthi there was a problem with governance. And iBhayibhile ngela xesha kwakulindiwe and there was no hope. Hallelujah. As up in South Africa, everybody is worried. Wonke umntu une-worry. If uyazibukela indaba, we don't know what is going on. And uThixo uthe xa bethetha nam, hallelujah, andifuni ungena kule part katata, but uthe xa ithetha nam wathi, mntanam, thina sibukela abantu abasemagunyeni, some of us siyahleka sithi bazokhe basibone, but uSathana akajonganga kubo, ujonge kuthi. Uzofika thina silibande sisahleka. Into eyenzayo uSathana udiliza iziseko ezimiselwe nguThixo, and abantu bayenforsa ezaa ziseko ngaba bantu basemagunyeni. If ufuna ugawula umthi kukhona amasebe, uqala uqhawula amasebe because azakuphazamisa xa ugawula umthi. Hallelujah. Kuqale kwasuswa ii-prayers kwapalamente, thina sathula singabazalwane because eza prayers zizophazamisa the plan of the devil, because uzathi xa bethi Christians kuvele la masebe. Hallelujah. So we need to be alert, bazalwane. We need to be alert. Inkosi isincede. uJohn ufika uphethe this man, this king uHerode. Ufika uHerode ebhatyaza, ezibuyisisa ibhatyaza, Can you see iipresident zethu okanye basemagunyeni bebhatyaza? What? Nkosi yam, uHerode wenza imistake, uthatha, enkosi yam, uthatha umfazi womninawa wakhe umenza inkosikazi yakhe. Uthi John xa efika, le nto uyenzayo is against the plan of God. Kwavuka into ethi intliziyo yam, where are the Christians ezizokuba when it comes to kusenziwa something that is against the plan of God? Uthi apha kwiLeviticus, umntu othatha umfazi womninawa wakhe wenze something that is bad kuThixo, and if that nation is continuing, I will vomit that nation. Mna ndinguThixo. So uJohn is standing because ubona the risk eyenziwa kuyiRode, because God was about to vomit the nation. Uthi kumkani, what you are doing is against the will of God. In the Bible, the king was very angry. Very. If you are funda, the king was wayefuna ukumbulala. But in the Bible, zangambulala because uthi kwakusithiwa ngumprofeti. Hallelujah. Where are the people about radical abazokuma? Oh yeah. Why the kingdom of God is suffering violence? Where are the Christians? You know, this thing is real. The kingdom of God and the kingdom of the devil is real. The time sisiza apha bendimamela indaba kuthiwe Kenya. Hallelujah. I'm a Muslim. Because of ingarecognize inkolo yabo, they decided ukuthi babulale the Christians. Andazi ukuthi kubula bangene kwi-university, andazi ukuthi kubulawa abantwana abangakanani. This is the time where the Christians, they need to stand. I'm so thankful that today, in the new covenant, there are Christians that are graduating to the kingdom of God. If we are in Nigeria, into ngoku yokumkani bobumnyama nokumkani bukaThixo iphansi. And if we don't stand, Fundisutaka, let us continue bazalwane training. La message ibithetha utata uLiyeke sithi kuzodingeka icode, sidinga icode, kudinga kutraina amajoni special in these days. Sidinga abantu abazokuma. Uthe uThixo esayibeka le nto kwaba khona inimba. And in new covenant, yenye yenkonzo efuneka zimile against the plan of the devil. And uThixo abejilela, I was thinking about the pastors of this church. I was thinking about the ministers of this church. Oh God, I say myself, the kingdom of God must not suffer. Why? Because sithandazela lanto omnye ngabona nje kukuhle. Sathi bazalwane, we have been praying, but now we need to change indlela yokuthandaza. Amajoni xa isemfazweni awafundisi into enye. Akhona amaxesha abazohamba phantsi, Nkosi yam, emajonweni, but kufuneka akwazi urhubuluza uhambe ngezisu. Ngoba xa uhambe ekholweni awuhambe awumi uhambe. That's why ndithi kudingeka sikhulu zile. Usadelela ujonge i-prayer week, but asikho kwi-prayer week yodwa. Siyakwazi nowusa xa funeka singene emanzini. Namhlanje everybody's happy. I'm also happy to see i-conference yethu iphumelele. Usalele befuna uvala even the service ye-youth. Kwavuka indoda bendingayazi, besingakhange ayiqonde uba ubukhona beyazi. UThixo une-plan. Ngapha bethe uKristu, ngapha bethe abafowethu, kanti kunendoda ephesitulweni engayaziyo. Umntana kaSanele bebe apha. Eyi Nkosi yam, that God, no one can stand against the plan of God. No one. No one. The kingdom of God is suffering violence. Why is it God? So, alizobisa uTata ndithe, now we need to understand our role, because we are preparing the pit, the second coming of Jesus. Yes, Satan, because uSatan unento yaziyo ukuthi ayibuya yena elakhe ixesha liyaphela. Yo, uThixo ukhe wanenzela ummangaliso. Le prayer week I was meditating ngencwadi ye-Revelation. Ayoncwadi ekufanele niyifunde. Uthi uJohn phaya xa ethetha, those revelation is Jesus uqobo. Uthi alizosibize kodwa uyamsymbolize uYesu ukuthi wayembethe njani, emehlweni akhe enjani, ivoice yakhe injani. But uthi wathi sofika, uthi ndakathi ndingofileyo. Ngoba khona into entliziyweni yam, uYesu why kwanyanzeleka sehambile aphinde abuye. But uthi xa em-advise uJohn, uthi thembeka kude kube sekufeni. I will give you the crown of righteousness. Xa nditshekisha the tribulations, thina iBhayibhile on the last days. Bazalwane, sikwixesha lokugqibela. Kuzo zonke iziganeko ezatshoyo, sinye isiganeko esingekenzeki. And iBhayibhile xa sizokwenzeka nazi izinto. Ngento engenzekanga ziyenzeka. This generation is the last generation. Ayikho i-generation iBhayibhile eye yathetha ngayo after this generation ekhona. If ikhona i-generation oyicingayo ezayo etshoyo eBhayibhileni zikuxelela, but i-generation endiyaziyo athi iBhayibhile uYesu azofika ngayo, the generation whereby izongamameli whatever I said. What is happening in the parliament in these days? What is happening in emakhayeni ethu in these days? What is happening in our in these days? Ndifuna nje Ntaka Johnny yena into azoyenza iwa. Ngeyiphi role yethu that we need to play? Sizoyisebenza phi? Zeziphi izinto efuneka sizenzile? Kweziphi? Bazalwane, we need to be sober. Lixesha loba sober. Ndicela siqhobele izandla ezingaphambili. Yehla moya Yes. Is the chapter ekuthiwa nguMatthew 24. If you have not given your time to read that chapter, please do so when you get home. Matthew chapter 24. That is the chapter we are living in. Ndine-problem, mfundisi Ace, abazalwane xa bengayithathi iBhayibhile as a realistic tool. Isizathu soba abantu ingaba-appetize iBhayibhile into yoba I relate to the situation abaphila kuzo. And ingenzi sense when you read that chapter. uYesu is describing the end times. Unento ethi abantu endlini, they will start rejecting my teachings. Athi abanye bebeqale kakuhle ukushumayela, but along the way, ngenxa yendlala, bajika itone, basebenzisa ezinye material instead of the Holy Spirit. Bathatha amanzi bawathengise, bathatha ioyile bazithengise, bathatha ikhadi bazithengise, because the end times are about to happen. Kuvele bona ngaphezu kwamavelu Yesu. Sinabantu ekuthiwa eMthatha xa ungqina ngaphambili ungathethi ngaThixo, thetha ngotata, thetha ngompostile. Awuncedwa nguThixo, uncedwa ngamanzi kampostile. They are claiming they are believers, they are saved. Sishumayele ngexesha elinzima, mntakaNtlaka. Abantu uthi umntu ngudoctor, prophet, apostle, everything, bazinto zonke. Abantu ebezophakanyiswa pulpitini, akudunyiswa Thixo, kudunyiswa bona. Uthi xa icacisa uYesu, uthi those days, don't worry, uthi those days when they come, they will persecute you who are doing what I must say. I-persecution, uthi nizawungcungcuthekiswa before ndize. Bazalwane, we are going to suffer. Masingayitatamisi loo nto. Uthi nizawusafarisha ntoni? They will start taking off everything about me, so that umntu athetha ngam under the legislature, ipolisi ethetha ngoKristu Yesu mayingasetyenziswa. That has started. Mamela, ndizawuba mfutshane, but I want to tell this generation for this. Let us rage for war. Bazalwane, masingakholelwa only imitshato, singakholelwa only for imoto, singakholelwa only for izindlu, singasindiselwa ukuba bahle, singasindiselwa ibonding, singasindiselwa i-high heels. If you are a follower of Jesus, uthi Yesu, you shall be persecuted. Why, my man? In language esetshenziswayo in the whole world, if you want to be understood, funeka uthethe ntoni? English. Noba uvela kweyiphi country. Where does English come from? It comes from England. In England colonized the whole world for the tone. Uba ungaya e-England, usisimoza akekho, he will tell you i-witchcraft is a religion. Njengoba apha eSouth Africa isezo-legalizwa i-satanism, but e-England it's already part of the religion. Ukuthakatha ayonto efihlwayo, it's religion. They manage to colonize the world. Mamela, what happened in English now, if you are uthetha isilungu, you are the best person. Abantu bade bahlekane. Ndithi ngumXhosa, if ndithuthe kakubi isilungu, they will laugh at me. The language on its own has been exalted among all languages. Why I'm saying this? There is a lady called by the name of Alice Bailey. He was a born-again Christian. U-Alice Bailey ngulo mfundisi. In amazwe onke njengobe-colonized, he studied. Ukuyambona u-Oprah Winfrey, the way he operates. He's one of the richest women in the world. Indlela u-Oprah Winfrey afunde ngayo i-relate-wa no-Alice Bailey. U-influence abantwana ngalaa ndlela. Une-agenda u-Oprah Winfrey ayinikwe nguSathana special. Uvula izikolo zamantombazana to adopt them so that they may not exalt Christ, but ba-exalte laa nto kuthiwa yi-humanism, kungabikho Thixo. Mamela ke xa ndithetha ngalo mfundisi. U-Alice Bailey wrote a 10-point chart, andizuyifunda, but kukho izinto ezibalulekileyo ekufuneke sizi-understand esezenzeka in our country, and how can we oppose or how can we stand. Abantu abasawuphangela nabafundayo, u-Alice Bailey, first thing he wrote, what take God and prayer out of the education system. That is the point plan. The point plan ye-agenda ka-Antichrist that needs to be done all over the world. If you can Google it, that's the first thing. Xa sasifumana idemocracy ekothiwa mayenziwe, take God and prayer out of the system. That's why kwathiwa xa singena kwidemocracy, xa usiva umhobe wesizwe wasithi yehla moya, yehla moya, yehla moya, That was the song ebhalwe ngutata uDumlebele Enoch Sodom. That prayer was the prayer of the struggle of this country. Xa befumana idemocracy, utheni Yesu kuJohn, uthe andinishiyi nodwa, but ndinishiya noMoya Oyingcwele. When the Holy Spirit was invited in South Africa, people were delivered. But xa sifumana idominion, kwathiwa thatha lo Moya Oyingcwele umkhuphele ngaphandle. Soze uphinde umve uMoya Oyingcwele eculwa ngaye eSouth Africa. Take God out of the world. Mthatha uThixo, sufuna abantu bafocus uThixo. What if remove prayer and God in the education system? Ababefunde ngelaa xesha leBantu education, i-first period esasingena kuyo kwakusithiwa in the beginning there was God. Before kuqala isifundo kuyiwe kwi-assembly kuthandazwe. But today in the legislature kwathiwa remove i-religious education, put life orientation, ukuze abantwana bangaxelwa ngoThixo. Let them choose. Assembly, you go by choice. You don't go assembly for food. Remove God. Sinwebodala mfundisi, zezona nto zisi-affectayo. Esiku-battle ngoku, ii-prayers zizawuvalwa kwezikolweni. I-Constitutional Court ifake ityala, kodwa no, kwavela ii-groups ezithi no prayers must be executed. Uthetha xa ethetha uSathane uqaphula phaa, kuhanjelwe kuthi ukuze ungakhe wabonwa uthandaze esikolweni, kuno this is against the law. Bebothetha ngoYesu kuthiwa you are breaking the law. How much more xa seluthetha ukhona, asikwazi uthetha ngoYesu. How much more xa sibeka umthetho? Bazalwane, let us awake. So xa ndizawuvala, mfundisi, our responsibilities, the plan of Alice Bay, it will reduce parental authority. What does that mean? Abantwana mababe ne-free roam. Zinintsi ezi point, andinokwazi uzichaza. Abantwana mababe ne-free roam. Akuzubakho mzali omakaxelele umntana ngee-choices zakhe. Besisepalamente, bekhe watsho usisibini last month, mfundisi, the bill ekhutshweyo nezawuendoswa in parliament is that a 12-year-old must not be asked when he have sexual intercourse with anyone. He must have a right to engage in sexual intercourse, and that must be legalized. Xa emitha umntwana ona-12-year-old, nika igrant. Pay them, pay them, pay them for getting pregnant before marriage. Pay them so that kungabikho parental authority. Kudestroywa the life, the family life of God. Ndithi ke xa ndithetha, bazalwane, ndithi this is not the generation yabo. Le generation i-attackwayo ngabantwana bethu esizabazala. Xa ifika esikolweni, uzawutitshwa that at age 12 you have a free sex, because it's going to be in the syllabus. Once it's endorsed as a legislation, it's going to be in the syllabus. Sisengxakini ngootitshala. Usinisiwe, ungasinisiwanga, you need to teach that one. You need to teach it. And le nto ayithetha kuthiwe yoba laa nto yenzekayo epalamente is prophetic, ngoba uThixo is opening the space for abantwana bakhe. We have been quiet for so long. Uthi ke ngoku xa igqibezela uYesu phaa kuMatthew, laa nto ebethetha uba then those who will stand, abantu abazoma ngabantu abazothi no to ungodliness. Awuthethi uba ume mansithi ndisinzile. The people will stand. Xa kusithiwa emsebenzini akuthandazwa, uthi wena, "I am going to pray in my station, whether you like it, whether you don't. I say no to ungodliness." Ngabantu abazawumama ngustand lowo, because you are going to be tested. Phela umsebenzi uba uthetha ngoYesu, uba uthetha ngoYesu, phela umsebenzi. Haleluya. Then mandiyeke ngolo hlobo, zininzi. Destroy the Judeo-Christian family. Uthi xa udestroy i-Judeo-Christian family, uthi umfazi makalingane nendoda. Itsho mos constitution yethu, we are all equal, 50-50, but uthi Thixo yena, the man is a head but the woman is a supporter. But in our country, in our world, they are equal, and that thing has started to enter the church, and once the man cannot lead, it's against God's principle. Athi xa igqibezela athi make sex free, then abortion legalized and make it easy. UAaron Motsoaledi begqibothetha last week, bebeyivume ngokwabo. I said it in parliament, yathi jongani, when kusitsho lo mntwana una-12 years, kutheni ningathi ona-10? They could not have the answer. Kutheni ningathi ona-13? How did you choose 12? How did you use that method? Because in definition ye-dictionary, ithi a child is the person who's under the age of 18 that cannot be able to sign and consent anything. But how do you define a child? They could not answer. Could make it free, he says. That's what they are doing. Make abortion accessible. Every year, we abort about 90,000 kids. Statistics every year. Uthi uAaron Motsoaledi xa ethetha, Bendimazi uba ngumzalwane lo. Wathi xa egqibothetha wa-atheka Mzalwane wawayo. Wathi this thing yenza abantwana bamitha at the age of 16 17, wakhupha izisu kabili nakathathu. Uthi the possibilities are these children will not have any more children because of abortion is free. They use it as a method of prevention. What is it that we need to do? Make divorce easy. Sayazi ke divorce ilula. Sigqibofunda ngomnye umfundisi ephepheni, ithe iDaily Dispatch namhlanje, umfundisi omkhulu waziwayo waseMonti ugqiba divorce ngokumfundisi, wathatha enye ilady belapha ecaweni, watshata, umfazi wakhe usaphila. A big pastor in this London, siyayazi. Take a Daily Dispatch. Make divorce easy. Kulula udivorce kayi-two, phinde utshate. Yet the word of God says only if, but God does not want divorce. Baba abantu ba divorce, make it easy. It's what is happening. Make homosexual an alternative lifestyle. Ngabe indlela i-gays and lesbians ibe kuthiwe i-lifestyle. Kuthiwa umuntu i-gays and lesbians ngu-2% only in our country, in the world. But bendibukele i-TV, kukho uMiss Gay, kuthiwa uMiss Gay. It's publicized. It's against God. Homosexuality yenza kudestroywe iSodom neGomora. What for this sin? Andifuna ukuyibona. They enforce it. But make it be visible in the media. Use the media to promote everything. Noba advertise with drink, make sure that it's going to arouse sexual intercourse. Mabanxibe into ezingaka, umntu advertise ubisi, uphume ngepenti ahambe, kodwa advertise ubisi, lidibana phi ubisi nonganxibi? Uthi make the media give them attraction. Alalo banike nabazalwane, kukho izinto endithanda uzibukela etivini, ndive umzimba wam unyakaza. Needrayiva ezithile, ndiqonda Nkosi, this thing is ungodly. This thing is ungodly. Ndike nditsho Nkosi, ndithi ndatshintshe le channel because iinto ezinyakamisayo emzimbeni wam. If angumntwana kaThixo, amehlo am akafanelanga uyibona la. Amanyukunyezi. Television. Language esebenziswa kwi-soapies, ndive indinyusela ngoba bazalwane. Make media, especially to young people, abapost photos ezinaked, ezinendlela ezithile, so that imentality yabo ingacingi ngoThixo, ihlale kwi-sexual immorality. Utshale ndicabukela ndithi uba ndifike endlini evuliwe, ngoba akusoze ubona abanye abantu abantulayo abajayivayo benganxibanga into ezifutshane all the time. What then shall we do? And those things ziyabhele to this generation. Fundisa ukupage iifowuni zethu ngoba amaxesha ke sibeke iifowuni zethu. You will see ii-poisons zabazalwane sometimes. Ungayi-understand uba what type of a poison is this? It has a media attraction. Inomtsalane wesono. Oyiva the picture, the profile picture, inamtsalane wesono. The media yabazalwane. Abantu abaninzi abawileyo bawiswe zii-social networks. Abantu abaninzi they're abanye sibashiyile, abanye balapha bawindwa zii-social networks. Ndibuze umzalwane, ndithi what is the first thing do you do when you wake up? Uthi ndiqale efowunini. The most of Christians, they cannot wake up. The first thing to pray, but uzoqala ujonge ifowuni yakhe, a-update, ajonge ii-messages ezikuWhatsApp. I send my wife before and after 9 o'clock. Even let's start praying. Because this media is attracting sin. And I say, Of the devil. Uyayazi ifowuni zihlala etshajeni, sihlala nazo, siyagugulisha the media. Hallelujah. I-TV, yifowuni, yimagazini, yonke le nto iyafita. We attract. The kingdom of heaven is suffering violence. These attacks are coming through these things. Ndilile mfundisi emsebenzini. Ndithi ntoni Nkosi, kwenzekani kum? Kwenzekani xa ndiqala ukuvula kwi-intanethi kuthi gqi abantu kwimidiya sele kukubi. Nkosi yam. Bapho abazalwane ezindlini zabo mfundisi, kukhona i-Lord's Prayer, kukhona iminqamlezo, kukhona ii-verses. Phone zethu, computer zethu, display ntoni? The enemy is after us. Be careful. Be careful. Uthi this tool zayisebenzisa yemidiya to destroy this generation. We are raging a war, bazalwane. Ukuzive nawe uqonda uba hayi man, ayidimi man, ayidimi man, iphela imini, akho kwanto uke wayiva kuThixo. Bazalwane badala nam bathanda xa wonke afika athi masithandaze, amasibulele. Ayipheli ngoko kungakhange xa kuyiwe ezwini, but these days uyafika sihleka, akho nenye into. Ukuyive thetha ngoThixo. What is the plan of God? What is the plan of God about our life? What is the plan? What is the plan? John suffered that violence. When the wilderness, what I'm going to prepare, whether the enemy is in or out, I will stand. I will stand at the door. I had no money, and I'm not defender that bill. Kangena kwiparlamente NCOP, kodwa my brother, where is the tag that I am a visitor? Ndihambele kwi-NCOP, there is a bill that I need to defend. Ndandifika ndibe ngegama likaYesu. Andikho programmini. What uChairperson Motshekga is not in the program, but we shall give him a chance. When I spoke, I said, God wants to be in charge. Let's consider God. We cost. Bazalwane, these are not the good times. These are not the good times. As we're about to pray, yabefundisi le sayishesha sonke mfundisi, creating interfaith movement, get government to make these laws and make the church to endorse them. Urhulumente makazipasise, and abazalwane bamane besithi asazi uba singathini. When we pray, what do we pray for? Prayer without action is dead. Bekutshiwo will get up bazalwane. The petition nibona niyisayina apha. We have started a campaign mfundisi in Umtata, the group of young people. It is written to the Speaker of Parliament and to the President. So the President, you start feeling that kune generation yabantwana bakaThixo esithi no to ungodliness. We are going to review every legislature that is ungodly. Sithe xa sisibiza sithi for Daniel, oMeshach, oAbednego, ngexesha labo bakwazi ukuma tatuphela, bathi xa sisekhona let no ungodliness prevail, but asizuguqa nokuThixo wethu ngale project sithe it's a 350, it's a 35 million signature campaign. Ngoba umthetho walapha eSouth Africa 73% ngamaKrestu mfundisi, But our country cannot be declared as a Christian country. Why? E-Australia, whether uyathanda whether uthandi, iipolisi zezamaKrestu. E-Argentina, eBrazil, ubungena khona iiplayers zebhola xa zidlala phantsi kwezikipa zithi nawuphakamisa zithi Jesus is Lord. What are we doing as young people? I had a vision uba makhe ndizibrand iimpahla zam ndithi Jesus is the answer of this dying world. Aphuma khona ungekathethi kubekho umbhalo othi Jesus is the answer. You can do something. You can do something. You cannot go to parliament, but you can influence your classroom. The free period, it's your time to introduce this Jesus. The lunch time, ungayonqokola iindaba zoomaneja, ungayonqokola iindaba zestaff, but ngokuthi makesibonisane. Kwenzekani elizweni? Jesus is the answer. God has told me. Now, mfundisi, that what New Covenant is one of the churches. I confirm the prophecy that was laid yesterday, that God is going to use us for this generation to be a remnant intsalela phakathi kule generation ingafuni uva. Kude kubekho abantu. Mfundisi iconfirmile loo nto. Sihleli phantsi. But there is something kudala uThixo esixelela. Let us stand up on our feet. God is raging a call that when the enemy comes in like a flood, in the the righteous shall raise the standards. Ngoba bazalwane sizibhukutya zikaSamson. Noba ndinemali, noba ndinantoni, umtshato uzawufumana ndishumayela, umsebenzi uzawufumana ndishumayela, ipromotion izawufumana ndishumayela. Hallelujah. Oh, yes, Lord Jesus. Hallelujah. Let us wake up and defend the Christian faith. Ilipathi uYesu wayefumaneka emagumbini, wayithatha wayohlala nabafundi bakhe. Ithi you will find him in the marketplace. You will find him in the synagogues. Sifanele ukufumaneka. Umfundisi uthenge i-loudspeaker ethatha, qhubeke manikiniki, zikhona into zologala. Every Friday evenkini siyamisa sithi khona indoda, khona indoda, khona indoda. Ungakwazi ukushumayela nge-loudspeaker, ungashumayela nge-social network. Ungathetha into, uzikhuphe ebhukwini, umane usithi phansi, Jesus is the answer. Ongabeka ingxaki, uthi Jesus is the answer. Jesus is the answer. Jesus is the answer. Mfundisi, come and pray. These are the times that need us to be elevated. Athi Paulos, ndifikelela kwelo qondo. I'd rather die for what is going to last than to live for what is going to die. Uba ndiyafa, zabe ndifela umntanam wakahlulwa, ndithi mntanam ndifele evangelini, ndilwela wena ifuture yakho. Ukuba kusinda wena, kufe mna, it's better that. Kunokuthi ndizayinyamezela le meko, umntwana angene esonweni, nawe ungene esonweni. What gain is it to gain the world, yet you lose your soul? Masiyeke uzidizaya ezi flashy cars. Sizawuqhuba, singaziqhubela umkhayisa, but sizaziqhubela ukwenza umsebenzi kaThixo. Galela ipetroli, uthi ndiya ekhonferensini, ndiyententele eBhayi, siyobiza abantwana bakaThixo, thatha ilizwe emsebenzini. Ndiye emvuselelweni. Let the people of God come to Jesus. Asimazi uzobuya nini, but makafike simlindile egameni lenkosi Yesu. Hallelujah. I'm very excited. Kuyabonakala bazalwane, if abantu ke wathi uMahlome xa ethetha apha, uba singake simve uThixo. Uba bazalwane uThixo angathi le nto ayivuse kula madoda, ayivuse kuthi sonke njengabasilapha. Asifuni bazalwane Ubaleka nomxholo. Ithi le nto, you are graduating today and kukhona imandate ebekwayo kuwe. Bafundisi bam, uThixo ucacile uba uyithethile le nto. Xa bendishumayela iiSundays eziyi-2, ndithe uThixo ufuna abantu abazamkhonza ngesibindi. Ndathi ndifuna igama lesiNgesi, uThixo ufuna abantu abazamkhonza ngesibindi. I quoted lastly indaba ka-Esther ekulapha eJowa. Ndifonelwe ngabazalwane abayi-2. Omnye umzalwane ukhona apho, wathi, "Mfundisi, liphi elaa lizwi ubuthetha ngalo usithi kwathiwa uba ndiyafa kungcono ndife?" Mamela uba ndenze, ndiqonde ukuba uvile. Ndibaleke ndaye emsebenzini wakhe, ndafika ndiphethe itablet yam, ndathi, "Nali eli lizwi." Bazalwane, sidinga abantu abavileyo. Zigraduate, sidinga abantu abavileyo. UThixo yenza ngabom loo nto yokoba namhlanje ibe nguwe lograduate, ibe nguwe luvayo. Bazalwane, sizawugcwalisa apha, sizolilela uMoya oyiNgcwele. Well, sasikhona kwi-leaders e-East London, kusithiwa make ndithethe nee-leaders. Ndajikeleza neento ezininzi, wathi uThixo, ithi ukholo lingenamsebenzi lufile. Siqale ngaloo nto, sifastile sizi-leaders, but I see uba kusekhona ii-leaders ezileleyo, the giants. Glory to Jesus. Ayilo xesha, bazalwane, lamagwala eli, ayilo xesha labantu abazawudlala icawe. Mfundisi, nandizothandaza. There is a man of God, my friend of mine, umntana DM, wayekhona umfunzi umhlanhla, wathi ebantwini abatsha becawe, wathi uba nisadlala icawe, hlalani apha. Ndiphumile ecaweni, ndimele ikingdom and uThixo uhamba naye, umbonise into adlala icawe. Baba banjani abantu abadlala icawe? Jesus. Bazalwane, asivaleni amehlo. Funa nje kuloo ndawo kuyo uthi, "Nkosi, xa isindoda ebizwa ngoba nguNehemaya, uThixo wathetha kuyo, atshila amadonga, konakele, konakele, konakele. Wayekumkani, wathi, 'Kumkani, ndenzeni?' Dala abantu bethunywa, kodwa izandla zakho lithi, 'Thixo, ndenzeni? Ndenzeni, Nkosi? Inkohlobeni, ndenzeni?'" UYesu wafikela wathi waqala apha eJerusalem. Jesus, ndenzeni, Thixo? Ndifuna uthandazo lo mthandazo, uthi, "Ndenzeni, ndenzeni? Nali lizwe lethu liyatshabalala. Ndenzeni, Thixo? Ndenzeni, Thixo?" Glory to Jesus. Ikhona into esebenzayo apha kuwe ngaphakathi ezindlebeni zakho, ikuxelela ngale nto mawuyenze. Oh Jesus, wait for God. Ndenzeni, Thixo? Ah God, khona abantu abazawuva izinto namhlanje, khona abantu abazawuva uThixo, kuba abantu abazafana noJohn namhlanje bathi kungcono ndive uThixo noba ndive abantu. Thank you, Jesus. Thixo akusikelele, akusikelele uThixo, akusikelele uThixo. Akusikelele nawe. Akusikelele uThixo. Enzeni Thixo. God bless you. God bless you mzalwane wam. God bless you nawe. God bless you nawe. UThixo athetha something empilweni yakho. Thank you Jesus. Asithandaze bazalwane sonke. Father, in the name of our Lord Jesus, we know that you are God. You are everything in our lives. Konyenkosi will never die. UThixo ongatshintshiyo, awuguquki. Uzolo, uwe namhlanje, uwe naphakade, uwe naphakade. Uyindlalifa yezulu. Okwethu Nkosi, sihlala kuwe. IBhayibhile seek the kingdom of God. IBhayibhile sithi izinto zolandela. Ngoba Nkosi uthetha nathi ngolu hlobo. Uthi umhlabeleli thetha nam ndimamele. Glory to Jesus. Ah, my God. Ngamanye amaxesha Nkosi awufikeleli kubo bonke abantu. Thetha izinto Nkosi. Uke wathi Nkosi yam kabaxakekiwe. Wathi makukhangelwe amadoda aboyikayo Thixo. Wathi mawakhangelwe phakathi kwabantu. Wakhangelwe abantu. IBhayibhile Nkosi yami bavela Stefano. God to Jesus. Hallelujah. Bavela amadoda kaThixo. Nanamhlanje Nkosi sibona kukho abavelayo. Sibona Nkosi yami kukhona abazinikezelayo. Sibona abantu bencama Nkosi yami izinto ezingcono besiza kuwe. Sibona Nkosi ugcoba amadoda kaThixo, abantu Nkosi yami abangazushumayela intando yabo, abazoshumayela yakho intando. Bless abo bantu Nkosi. Bless iNew Covenant yonke. Ibe nenhliziyo yokumkhonza uThixo ngomoya nangenyaniso. Nkosi, thetha amazwi angenawujikwa mntu. Sithetha amazwi Nkosi angenawubuyela kuthi engawenzanga umsebenzi. Ngoba uthe wena izwi lakho ulifanisa nemvula. Siqinisekile ukuthi Nkosi yami inini imvula izowenza umsebenzi. Egameni leNkosi uKristu umfeli wethu. Hallelujah. Ndifuna udlulisa lo myalezo bazalwane. Ubazalwane singahlala phansi nje. Ubazalwane abagraduatileyo today. Ngamanye amaxesha befundisi siba embarrassed kakhulu. Ndawantlanga ngithethe nawe tata. Iinhliziyo zethu ziba buhlungu ngamanye amaxesha. Ezi certificate uba beninoyazi uba zenziwe nge-2000 plus i-effort. Ndibone ezakwa phase 2 indlela ezintle ngayo. But mfundisi uNtlatywa, ndifuna ukukuxelela uba izatifiketi kusekho eziphaya eofisini, abantu bazo abayoziphatha. Kukhona ezinye ezoshiywa apha. And ndifuna ukuxelela abazali bam, uThixo thina zileaders akakwazi usihambisa ebumnyameni. Into eyenzekayo, ndirida aba bantu, mfundisi, baneezatifiketi eziphaya. Ufumanisa uba aba bantu baneezatifiketi eziphaya, xa ujonga isalvation yabo eyigwenxa, ayikho right. So ndizama ukuthi bazalwane, ezo zatifiketi nizigcine, nizixhome kwindawo enihlala kuzo, zawusoloko ziphilile ngaphakathi emoyeni wenu. Nkosi nisikelele bazalwane bam, uThixo abe nani. Siyanithanda, uThixo uyanithanda. Namhlanje bazalwane beningazange uqhayisa ngoba ningobani okanye nifundile. Naba bengafundanga, bangazanga, ningabathobeli. Ithi iBhayibhile, lo ufuna uba mkhulu yoba ngomncinane. Siphethe loo salvation bazali bam. Nkosi nisikelele, nimandlulisele loo mazwi, nizigcine ezo zatifiketi bazalwana bam. Uhambe uyobonisa ngaso ekhaya uba ndigraduweyithile, ungahambi uyocela ngaso umsebenzi. Sigcinele uThixo. God bless you.